Siulaki balik merumpama pak umpama antas kalian imo umpama kiriman partuanta nuren brutu manang pe parei isuka buminai. Umpama pak kita kali ini kiriman dari Bapak Nuren Brutu dari Sukabumi. Sebelum kami membacakannya, jangan lupa like, subscribe, share, dan beri komentar. Berikut umpamanya atau berikut pantunnya. Aceh tapak tuan, belang isi sirimo mungkur. Masih mo ate Tuhan, teka mo kita gedang umur. Imo tuhu. Aceh mitapak tuan, batuna pilih-pilihan. Masih mo ate Tuhan, dah mo bantah perselisihan. Imo tuhu. Itempa mo ninalahan, ibaing mo menjadi rabi. Barangkali pesibahan, saya teka mo menjadi. Imo tuhu. Dates deleng nampol tak, isi teridah pendedohan pubada. Dates mau berita kita kalak pak, asal mau kita dak tong mersada. Imo tuhu. Pagi sabah, pagi si kami, togoh-togoh si cegenari. Tahlot salah kubahan kami, ulang piahan ke mengajari kami. Imo tuhu. Gedang sirimo mungkur, pihir batu si tumpea. Gedang mo tuhu umur, pulungan ta enda, ampe nang kini bea. Imo tuhu. Tanoh meringki bekas penuanan sukat, bulung galuh, man permanganan. Ndah mo sakit deket rubat, asa tong geluh kita karina. Imo tuhu. Tupak dalan misi merpara, ruah-ruah dahan parira. Menumpak mo Tuhan tasi merkuasa, juah-juah mo kita karina. Imo tuhu. Mersora imboi deleng, si puluh dua mo singgun-gunen. Bue perana sinterem, pulungan enda mo kasta mersungkunen. Imo tuhu. Sikala merduyun-duyun, buahna sisada kirang. Arien kita nggo merpulung, ulang nemo kita mersirang. Imo tuhu. Kerajaan uruk nang gedang, sukarame irube-ruben. Ibre Tuhan mo umur tang gedang, janah ulang kade-kaden. Imo tuhu. Salam dari Sukabumi, juan-juah, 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 oang.